Tere tulemast! Mina olen Rain Räsmet-Tuusen ja mul on väga hea meel kõiki meie podcasti digitaalses toas taas kord tervitada. Neljapäev on kätte jõudnud, südapäev on kätte jõudnud ja täna meil on natukene selline eksperimentaalselt eripärane podcast. Visionist instituut on päris mitu nädalat tagasi käivitanud ühe väga huvitava Eestit muutva sellise algatuse ja programmi nagu Ideemeistrid. Ja selle programmi raames on meil peaaegu 40 erinevat ideed siis esitatud üle Eesti, kuidas Eestis elu võiks paremaks minna. Ja meie tänane peamine eesmärk on siis aru saada sellest, et mis on üldse need ideed, mis aitavad 2026 Eestis elu paremaks muuta, kuidas neid võiks teostada ja samas ka natukene tutvustada seda poolt, et ega ideed ju ise ei sünni, et ideedele on vaja alati taha neid päris tegijaid inimesi, kes siis tulevad oma nõu ja jõuga ja teadmiste ja kogemustega appi. Ja selleks me siin täna koos oleme, aga kõigepealt mul on väga hea meel tutvustada täna meie podcasti erikülalist Siim Udrast. Tere sulle! Tere Rain ja tere kõigile, kes siin kohapeal on ja kes seda ka kunagi järgi kuulavad. Mina olen Siim ja meeldi tutvuda. Siim, ma kutsusin sinu täna siia selleks, et meil on siin tegelikult see digitaalne podcasti tuba täis nii külalisi kui neid inimesi, kes on päriselt panustanud ideemeistrite programmi, käinud välja ideid, mismoodi tegelikult Eestis riiklikult, kogukondlikult muuta elu paremaks. Ja sina oled üks nendest inimestest, kes on seda teekonda ikkagi nagu pikalt päriselt läbi käinud, et ütle mulle, kas Eestis elu paremaks muuta on nagu sihuke lihtne protsess või on see ikkagi selline peavalu ja õudne planeerimine ja promomine ja et see, et inimesed sinna juurde tuleks ja kaasa teeks, et kuidas see sinu teekond selles valdkonnas on olnud? Sa oled teinud nii mitu erinevat programmi, projekti, rahastusi saanud, projekti kirjutanud. Räägi meile natukene oma sellest päris kogemusest. Ja võib-olla ma korraks kiirelt räägiks sellest taustast ka, et kes ma olen üldse võib-olla, et kust see kogemus Muidugi. tuleb. Et viimased nüüd 5 või 6 aastat olen ma juhtinud erinevates MTÜ-des tegevusi ja olen muidugi ise ka ettevõtja. Üks nendest MTÜ-dest oli Hub MTÜ, mis siis toimetas Pärnus eelkõige just 16+ noortes ettevõtlus siukse pisiku arendamisega. Ja täna tegutseme täitsa meie enda organisatsioonist The Clash Baltic, kus me siis tegeleme võitlusspordi arendamisega nii Eestis kui siis ka Euroopa tasandil. Ja kui sa nüüd küsid mult, et kas muutust luua on lihtne, ma arvan, et noh, see on nagu subjektiivne, et kui sa oled hingega asja juures ja see on midagi, mis sulle korda läheb, siis tööd on kindlasti palju ja pingutama peab, aga samas, kui sulle see meeldib, siis mõni inimene võib nagu vaadata seda lihtsana, aga ei, see on kindlasti palju tööd, palju planeerimist, palju toimetamist, palju suhtlemist. Aga milline hea asi ei võtaks palju pingutust? Mis sind käivitab? Oh, minu jaoks on, mina ise olen enda eluga või sellega nagu küllaltki rahul, et mis mul on õnnestunud, kuidas mul on õnnestunud enda elu sättida ja minu peamine eesmärk on alati olnud see, et ma saaksin seda teistele tagasi anda, et teised inimesed saaksid samamoodi hommikul üles ärgata ja mõelda, et nii äge, ma saan täna minna ja tegutseda enda kirgede kallal, toimetada sellega, mis mulle päriselt korda läheb, ehitada enda karjääri, ehitada mingit muutust nii, nagu tema seda õigeks peab ja nii, et see paneb ta silmad särama, et ta saab tegeleda enda kirega.
no kui ma seda sinu tausta infot lugesin, siis sealt ikkagi üheselt tuli välja see, et sa oled väga paljude asjadega korraga paralleelselt tegelenud läbi aastate ja tegelikult selles mõttes saanud neid reaalseid tulemusi, et sa oled seal sadu tuhandeid eurosid toetusrahasi välja nii-öelda rääkinud läbi projektide ja neid teostanud. Ütle, mille üle sa ise oled nagu kõige õnnelikum või kus sa tunned seda, et mis on nagu sa oled küll noor inimene, onju, aga et me ei saa öelda sinu elutöö, aga et mille üle sa tänaseks nagu päriselt rahul oled, et vot, et sinna läks nii palju tööaega ja ressurssi ja mõtteid ja kogu seda organiseerimist, aga et vot ma olen päriselt uhke selle üle. mul tulevad kohe nagu kaks asja pähe, mis on nagu mõneti natuke erinevustest äärmustest. Üks väga sihuke lihtne väike lugu Huubist, kus meil oli üks noormees, kes tuli just kaitseväeteenistusest ja tal oli nagu väga kindel soov saada IT-sektoris siuksest robootika programmeerimise alasse tööle, aga tal nagu päris pikka aega see ei õnnestunud. Ja siis me, noh, oligi, et läbi Huubi me puutusime kokku, suhtlesime natukene nagu sain teda võib-olla suunata ja circa sihuke 3 kuud hiljem lõpuks sai ta selle töö, millest ta oli väga-väga unistanud ja ta sai minna, noh, ühesõnaga kaugtööd teha Eesti ettevõtte Cleveroni jaoks, kes seal Viljandis too hetk tegutses ja minna maailma avastama, mis oligi see unistus, millest ta rääkis ja noh, see on selline asi, et eile, kui ma kirjutasin seda enesetutvustust ka, mis ma teile saatma pidin, siis see oli nagu see üks mõte, mis mul nagu kohe pähe tuli ja siuksed külmavärinad natukene tõi, et noh, see on sihuke nagu väga nagu noh, see on nagu ainult ühe inimese nagu toetamine küll, aga see oli midagi, mis nagu pani mind väga noh, seestegi nii-öelda soojaks. aga kui me räägime, noh, mis see teine äärmus oli, eks ju, siis me korraldame selle aasta sügisel Unibet Arenal sellist asja nagu The Clash European Combat Sports Festival 2026, mida siis Euroopa Komisjon ka, nagu sa mainisid, siin toetab 450 000 euroga. Ja selle eesmärk on siis, noh, ongi võitlusspordi arendamine, aga mitte ainult see, ka noorte inimeste sotsiaalne kaasamine ja tervislike eluviiside edendamine siis, sellepärast et tihtilugu nagu spordis siis võib-olla satuvad võib-olla noored, kellel on nagu võib-olla natuke keerulisem taust mingis mõttes ja seal on nagu võitlusspordi kohta on tehtud päris palju tegelikult teadusuuringuid, mis näitavad nagu noh, konkreetsete faktide näol, et mis positiivseid efekte see sellele keerulise taustaga noorele võib pakkuda, alates siis kogukonnast, distsipliinist, positiivsetest eeskujudest ja kuni mitmete teiste faktoriteni välja. Ja kuna me saame nüüd teha seda põhimõtteliselt, tõenäoliselt me saame, kui me oleme selle ära teinud edukalt, nii nagu me plaanime, siis me saame seda kutsuda Euroopa suurimaks võitlusspordifestivaliks, kus osaleb üle 12 riigi ja üle 800 inimese ja noh, me ei ole veel midagi nii suurt nagu teinud, me oleme teinud küll väiksemaid sündmusi ja asju, aga see saab kindlasti olema üks asi, mille üle me saame olla väga uhked ja kus me saame nagu mõjutada väga paljude noorte inimeste elu positiivselt loodetavasti. No toetus 400 000 ei ole nagu köki-möki, et see on ikkagi mingisuguse väga pika põhjaliku protsessi töö tulemus. Meil on nüüd täna siin ka siin podcast'i toas koos kümneid ja kümneid inimesi, kes alustavad seda nii-öelda idee elluviimise protsessi, meil tulevad mentoritega kohtumised, ideepäevad, praktikumid, kõik. Mida sa neile kaasa ütleksid oma sellest kogemusest, et mitte ära väsida ja mitte loobuda
ja leida seda energiat ja aega ja tahtmist, et päriselt oma see idee ellu viia. ma arvan, et see on võib-olla sihuke klišee nõu, aga kindlasti enda jaoks nagu aru saada, miks sina seda teed, miks see sulle oluline on, miks see sind sütitab, miks see sind motiveerib, et nagu tahes-tahtmata sellel teekonnal tuleb ette raskeid hetki. pean tõdema isegi nagu selles mõttes minul sellel nädalal sellesama projekti raames on olnud neid raskeid hetki. Aga nendes rasketes hetkedes ongi, tundubki, noh, kõik on keeruline ja võib-olla tahaks pooleli jätta ja mis iganes, eks ju. Aga siis, kui sa suudad nagu endale meelde tuletada, et ma teen seda asja sellepärast ja sul on see nagu väga selgelt enda jaoks välja mõeldud, siis sealt on väga lihtne jälle nii-öelda motivatsiooni ja distsipliini ammendada, et võib-olla motivatsiooni sealt kohe ei saa, aga see tuletab, võib-olla annab põhjuse, et miks ma jään distsiplineerituks ja jätkan selle asjaga, eks ju. Ja selles mõttes, et selle ka idee nagu edukuses on see hästi oluline, et kui sa suudad nagu ära seletada, miks sa seda teed ja keda see nagu veel aitab või mis selle nagu päris tulemus on siis nii-öelda, et ja kui ma räägin tulemusest, siis ma ei mõtle näiteks, et kui me võtame nüüd näiteks meie projekti näiteks, eks ju, siis et 800 sportlast käib ja 12 riiki osaleb ja festival on tehtud, see on nagu see tegevus, aga selle tegevuse tulemus on see, et nii palju inimesi näiteks saab haritud mingitel teemadel. Inimesed on mingist kindlast teemast nii palju teadlikumad. Ma ei tea, projekti kirjutamise kursusel osalenud, on kirjutanud nii mitu projekti, et selline, et mis see päris mõju sellel tegevusel, mida te soovite teha on, et kui te selle suudate ka välja mõelda, siis see on nagu võib-olla mitte enda motiveerimiseks, aga selle idee eduka ärategemise juures nagu üks sihuke väike asi, millele alguses on hea mõelda minu arust. No ja enne veel, kui me hakkame ideid kuulama ja sul on väga unikaalne võimalus täna nende inimeste enda suust koos heli ja pildiga kuulata ja kaasa mõelda neile ja võib-olla isegi nõu anda, aga iga idee taga on tiim. Teie ka seda üritust ei tee, sa ei tee üksi seda, sul on vaja sinna kümneid ja kümneid ja kümneid inimesi. Mis see trikk on, kuidas need inimesed sinna idee külge saada? Ja tegutsema ka veel? Ohoo, väga hea küsimus. Kui ma teaksin, mis see trikk on, siis ma arvan, et ma oleks üks väga õnnelik mees. Selles mõttes, et ma arvan, et kui sa teed mingit asja hingega ja inimesed näevad, et sa teed seda hingega, nad näevad, et sa nagu ise panustad sellesse päriselt, et sa ei kutsu neid kaasa mingisse sihukesesse poolkõvasse asja, mis ei ole su nagu enda jaokski selge. Ja jah, see hingega tegemine, ma arvan selle juures, et nagu meil Clashi juures on ka, me alustasime seda asja 4-kesi. Praegu täna, ma arvan, et meil on üle 10 inimese, kes meid aitavad tõesti, et sihuke 10-15 inimest, seal on nii meie tiimiliikmed kui vabatahtlikud. Ja ega me selle jaoks nagu väga palju muud ei olegi teinud, kui lihtsalt väga hingega enda asja ajanud, proovinud korda saata seda, mida me tahame. Ja kui sa nagu tegutsed selle asja kallal, siis tahes-tahtmata sa hakkad liikuma nendes ringkondades, kus inimestele läheb see idee korda, tahes-tahtmata siis sa leiad need mõttekaaslased ja kui sa teed nagu tõesti head asja ja nagu pingutad ja sa teed seda ka nagu selles mõttes ongi, et kui sa alustad sellega esimesel kuul, keegi ei teagi, kes sa oled, mis sa teed, kas su ideel on jumet või mitte, aga kui sa jääd selle juurde,
siis läbi aja inimesed märkavad, need, kes resoneeruvad, need inimesed jõuavad sinu juurde kindlasti ise. Aga kui nüüd küsida, et mis see võluvits on, siis seda ma ei oska kahjuks pakkuda. Kõrge palk, iPhone'ide loosimine suurte lubaduste andmine. Mida sina enda inimestele siis ütled, kui noh, ongi see raske päev, noh, midagi ei õnnestunud, keegi ütles mingisugusest koostöösuhtest ära, midagi ebaõnnestus. Mida sa ütled neile sellel hetkel, kui on nagu see, et no ma ei tea, kas ma siit tahan edasi minna? ma ütlen, et see on osa protsessist selles mõttes, et kui sa nagu õnge viskad vette, esimese korraga kala välja ei tule, no see olekski imelik, kui iga kord, kui sa midagi proovid, siis õnnestuks. Selles mõttes, et siis oleksid kõik ettevõtjad ja kõik oleksid miljonärid ja kõigil oleks nagu noh, et nagu edu võti või edu saladus minu arust on see, et ära lihtsalt anna alla. Nagu selles mõttes, et jah, proovid, ei õnnestu, proovid uuesti, ei õnnestu, proovid kolmandat, neljandat, viiendat, kuuendat korda, ei õnnestu, aga 7. korral õnnestub. Ja siis ongi inimesed vaatavad, et korraga üleöö on nüüd kõik hästi, eks ju, aga nagu noh, keegi ei näe seda noh, 6 või 7 korda, mis sul kõigepealt rappa Seda läks. valu, Aga see on, seda valu ja aega, mis seal taga on. jah, aga see ongi nagu selles mõttes, et see on elu loomulik osa, see nagu matemaatiliselt pole võimalik, et iga asi õnnestub, nii et nagu see on see, kuidas me inimestena õpime, eks ju, kuidas me saame kogemusi, me katsetame, proovime, eksime, saame aru, ahaa, eksisime selle või nagu, et siit läks valesti, sellepärast juhtus see, davai, järgmine kord ma teen teistmoodi. Järgmine kord sa saad võib-olla sellest eelmisest probleemist üle, tuleb järgmine ja niimoodi väikeste sammude kaupa sa ehitadki ennast sinna, kus sa nagu lõpuks saad saavutada selle, mis sa algselt nagu välja seadsid eesmärgiks. Väga hea, head inimesed, meid on nüüd siin üle 40 juba koos. Nüüd on aeg hakata kuulama, millega te olete siis ikkagi hakkama saanud, kuhu ja kuidas me hakkame seda Eestit ühiselt paremaks muutma. Ja meil on küll see ideemeistrite programm niimoodi üles ehitatud, et see on mõnes mõttes ikkagi väga turvaline ja mugav ja toetatud keskkond, sest meil on infopäevad ja infomaterjalid ja mentorid ja eelpäevad ja idee arendamise päevad ja sealt edasi siis tulevad igasugused juba niisugused raskemad tööpäevad, mis meid ootavad ees seal suve lõpus. Et täna me tegelikult võiksime nautida sellist mõnusat kogukondlikku tunnet siin ja arutada üksteisega, et mida me teeme, mis on ideed ja võib-olla on kellelgi veel mingisuguseid lisamõtteid, toetusi, keegi teab kedagi, võib-olla Siimul on mõni hea mõte kaasa anda. Nii et hakkame otsast sõitma. Kes te olete, mis on teie idee ja miks te seda teete? Olen Airi ja elan Tallinnas. Natukene oma taustast ma olen tagasipöörduja, elasin 20 aastat välismaal ja viimased 6 aastat siis juba tagasi Eestis. Ja minu idee nimi oleks Minu mamma ja see oleks selline nagu äpi versioon. Ja ma räägin, kuidas see idee mul nagu alguse sai, kuna ma olen seda juba ideed omal peas üle 2 aasta kindlasti juba hoidnud. Ta on seal nagu kuidagi valminud, ma ei oska midagi edasi teha, et idee on peas olemas. Et mul on üks väga tore naabrinaine, selline 80-aastane, ütleme siis mamma, aga ta on kahjuks üksik, et tal ei ole kaaslast ja ta elab üksinda, aga ta on väga positiivne, ta on väga energiline, ta on väga sooja südamega. Ja tal on kogu aeg sellises mõttes nagu tahtmine nagu rohkem nagu ennast nagu panustada kuhugi, aga ta ei ole nagu, ta ei oska kuidagi, et ta ei oska nagu alustada. Ta oskab vene keelt, ta oskab eesti keelt. Ja samas mul on endal 3 last ja praegu noorem poiss on mul ka 19 ja kuna tema emakeel on vene keel ja ta muidugi õpib ka eesti keelt,
siis ma näen seda teist poolt, et kes on nagu noored, et mida neile oleks nagu vaja, mis nende elus on nagu puudus. Et nad on väga selles omas digimaailmas, kus on telefonid, arvutid, sotsmeedia, nad on kõik selles telefonis kinni. Ja muidugi ma saan aru, et kui neil on see AI ja kõik see ChatGPT, ükskõik missugune vastus, nad võivad seal alati midagi leida, siis vaadata seda vanamemmet ja seda minu poissi, mulle tundub, et nagu põlvkondade vahel on selles mõttes nagu väga suur vahe, aga samas tahaks, et noored inimesed ei unustaks ära lihtsaid asju, mida vanem põlvkond on oma elus näiteks õppinud, kogenud, saanud. Isegi näiteks, kui tuua näiteid, see vanamemme näiteks oskab hästi kududa, õmmelda. Ta on kannatlik, ta oskab näiteks suvel maasikaid korjata ja pärast maasikamoosi teha näiteks. Ise pannkooke pühapäeviti teha, näiteks lapsi vaadata, lastega jalutada kuhugi niimoodi, et anda noorematele näiteks selline vaba aeg, et näiteks neil on niimoodi, võtavad nagu, vot on tore mamma ja siis noortel näiteks on vaja natukene 2 tundi kuskil omaette olla või midagi, näiteks lapsed saavad jalutada, saavad näiteks vanaema külla kutsuda pühapäeva hommikul koos pannkooke teha, maasikamoosi süüa, mida nad suvel näiteks korjasid. Ja Airi, su idee on siis see, et sa viid nad kokku omavahel? Jah, et nagu, et ma sooviks nagu, et nooremad, ütleme 15 ja pluss nagu oskaksid rohkem selliseid kas käsitööd või kätega teha, et ei pea olema kogu aeg nagu midagi nagu arvutis või telefonis, et samas nad saaksid seda nagu kompenseerida vanade asjadega, ütleme retseptid või näiteks isegi kuidas võilill on näiteks ravimtaim. Vanad inimesed seda kõike teavad oma elus kogemustest niimoodi, et nad saaksid nagu seda oma kogemust anda noortele ja samas vastupidi, näiteks kui vana mamma tahab näiteks minna poodi, tal on rasked kotid, võib-olla see noor inimene tahab nagu teenuse vastu teha, et ta tuleb talle vastu, näiteks aitab või näiteks aitab tal, kuidas paremini pildistada või näiteks kuidas seda nutitelefoni kasutada või kuidas emaili-kontot luua. Et näiteks noor inimene ta aitab neid omavahel igapäevaselt kokku viia. Just igapäevaselt kokku viia, sinna võib panna veel keelepraktika ja see oleks nagu äpina, et ütleme, et näiteks peaks olema see noor ja vanem inimene nagu ühes rajoonis, et nad ei oleks väga kaugel üksteisest, et see oleks neil nagu kergem niimoodi omavahel kohtuda ja see oleks nagu mitte nagu rahaline, ütleme teenus, aga lihtsalt teenuse vastu. Näiteks noored inimesed lähevad ära reisile, neile on vaja lilli kasta või kassile süüa anda näiteks. Neil on usaldus selle vanamemmega, kes hea meelega... Mamma tuleb appi. Mamma tuleb appi, just. Et näiteks aitäh, Airi, me saime aru. Kuulame järgmised ideed ka ära. Ma arvan, et see on väga äge idee generatsioonid omavahel kokku viia ja sellisel viisil, et neil on mõlemal kasu sellest päriselt. Just. Väga hea idee ja lähme edasi. Meie teema on lapsepõlve traumateadlikkuse nädal ja mitte ainult nädal, vaid üleüldiselt teadlikkus muidugi, sest seda on vaja meil päevast päeva. Ja rõhk ongi sõnal teadlikkus kui selline. Ehk see kõik, mis meie lapsepõlves toimub, mõjutab meie igaühe eluga täiskasvanu eas üle terve elukaare. Ja selleks, et me sellist rääkimise ja kuulamise harjumust ära ei unustaks päriselt oma ekraani ajastul, siis ongi selline lapsepõlve traumateadlikkuse nädal ellu kutsutud, ehk siis 2 aastal me oleme Lääne-Eestis juba rattaga ringi sõitnud, arutlenud ja üheskoos aega veetnud. Algatus on noor, ei ole täit hoogu sisse saanud, sest põhineb ta täielikult vabatahtlikkusel. Meil ainukene rahaline toetus on tulnud eelmisel 2 aastal Pärnu linna poolt, et me saaksime Pärnu päeva korraldada, aga sellised muud abid on tulnud ka lihtsalt organiseerimise poole pealt, kui on vaja vett olnud tuua ja nii edasi. Et need, kes meid aidanud on, saab vaadata mure.ee kodulehelt. Et me oleme alguse sisse teinud ja vastuseks, kui me oleme proovinud inimestega rääkida, et appi kui vajalik teema, aga samas on olemas hirmud, mis segavad ikkagi rääkimast.
Ja siin nüüd siis ongi selline vaimset, sotsiaalset ja füüsilist tervist toetava nädala mõte. Kui meil õnnestuks kuidagimoodi teha selline ilus Eesti kaart ja perekonnad ja seltskonnad ja sõpruskonnad, kes sellel nädalal kokku saavad, näiteks ratastega sõitma lähevad, pikniku peavad ja üheskoos oma lapsepõlve mälestusi jagavad, selle elektrooniliselt täpina särama paneks, siis oleks ilus vaadata, kuidas Eesti kaart särab. Oleks küll ilus vaadata. Ütle, kas sellel on mingisugune äriline nii-öelda võimalus ka või sa arvad, et see on ikkagi ainult selline sotsiaalse mõõtmega tegevus? No tegelikult on see, et kui meie tervis on parem, siis me kõik tunneme ennast paremini ja me toetame üksteist ja see tegelikult täidab riigi rahakotti. Ehk näiteks ka seesama Imeliste aastate programm, mis kestab napilt 3 kuud, 1 euro toob ligi 15 eurot tagasi riigi rahakotti. Ennetus on alati odavam kui kahjudega tegelemine. Ehk siis see on ühest küljest ennetustöö, et me ei kardaks võtta telefoni, kui meil helistatakse ja mõelda, et äkki on petukõne. Nende petukõnede vahel võib tulla keegi, kes vajab tõeliselt abi. Ja vajab kas või korraks seda, et keegi temaga paar sõna räägiks. Aitäh sulle! Ma täna natukene treenin teid ette sellele ideepäevale, sest nii-öelda kui te olete kuulnud lifti kõnest, eks ole, asjad tuleb ära rääkida kiiresti. Kuulama ja rääkima. Just, kuulama ja rääkima. Igal juhul mulle ka meeldiks, kui inimesed ühiselt rattaga mööda Eestit sõidaks ja oma lugusid räägiks ja jagaks kogemusi ja toetaks üksteist. Nii et ma arvan ka, et väga hea idee. Aitäh sulle! Kes on järgmine? Ma olen järgmine. Mul on tegelikult 2 ideed, et ma alustan esimesest, et esimene on sild südamesse ja idee on siis luua videomaterjalid erivajadustega inimestele, kelle lähedased, neil ei ole aega oma erivajadusega inimesega tegeleda. Ja eakatele samamoodi ja eakad saaksid oma noortele ka teha videomaterjali, et näiteks rääkida oma elulugu, elutarkusi, et natukene kattub selle mamma projektiga minu mõte. See tegelikult on kogu selle arutelu mõte on see, et leida ühised nii-öelda kokkupuutepunktid ka, eks ju, sellepärast, et vahel ongi see, et 2 väga head ideed kokku pannes on veel parem idee, nii et olge tähelepanelikud kuulama. Need üksikud eakad on ressurss tegelikult ja nende teadmised ja kogemused, et me ei saa lasta sellel kaotsi minna, sellel parandusel. Et just noored saaksid teha eakatele ja eakad saaksid noortele teha, et selline mõte. Ja teine mõte, mis mul on kokkupuude, et tuua kokku üksikud eakad ja lastekodu lapsed. Et lastekodu lastel tekiks sihuke vanaema või vanaisa figuur. Aga seda mõtet on vaja veel edasi arendada, et seal on omad katsumused, mis on vaja läbi mõelda. Et mõlemad mõtted on sellised eakatele suunatud ja miks mitte teha koostööd teiste projektidega. Mulle küll tundub, et siin Airi mamma võiks nagu siin ka appi tulla natukene. Ja. Väga äge, aitäh sulle! Võiks koostööd teha, Liina. No näed, liigume. Et mina olen Reili, teatrikunstnik, põhiliselt tegutsen kostüümide ja lavakujundajana, aga minust on viimasel ajal saanud ka suhteliselt fanaatiline tennisemängija. Ja siis sõbrannaga arutledes tuligi selline mõte, et tooks tagasi või ma ei tea, kas need kunagi ka meil vanasti sai garaažiseintel mängitud tennist vastu seina, et Tallinna või siis ka Eesti parkides või rannaaladel võiksid olla sellised ilusa välimusega, kuna ma ka ise olen graafiline disainer, seinad, kuhu vastu saaks mängida nii tennist, jalgpalli, miks mitte padelit või kui keegi käsipalliga tegeleb. Ja siis sinna selline nagu natuke multifunktsionaalsed, et selline nutiosa juurde lisada, et QR-koodi kaudu sa saad siis kuskile äppi või saad näiteks mingeid võistlusi korraldada või edetabelit või kutsuda kedagi mängima. Et selline projekt lühidalt. Kasutada linnaruumi.
kasutada linnaruumi, elavdada seda, tegelikult need 90-ndad on ju läbi, kus tennist peeti selliseks eliitspordiks ja ainult valitutele. Et miks mitte, et noored saaksid ka liikuda, vanemad inimesed, kõigile ikkagi. väga hea, aitäh sulle. Kes on järgmine? Mina võin proovida ka. Tere. Mina ei räägi päris hästi eesti keeles, vabandan, aga ma õpin eesti keelt Saame praegu. hakkama. No, minu nimi on Anna. Ma olen LuckyAway MTÜ projekti looja. LuckyAway on sotsiaalne innovatsioon, mis aitab inimestel vähendada võlakoormust. See algas ühest ideest, kuidas aidata inimesel, kes on jäänud laenudesse kinni. Ma nägin, et paljud inimesed elavad pideva stressi laenu tõttu ja ma tahtsin leida lihtsa viisi, kuidas neid päriselt aidata. Kuidas see töötab? Inimesed panustavad väikese summa ja iga kuu saab keegi võimaluse oma laenust vabaneda. Mida rohkem inimeses osaleb, seda suurem on fond ja seda rohkem saame inimesi aidata. See ei ole laena ega investeering, see on kogukondlik koostöö ja toetus. See aitab mitte ainult inimesi, vaid vähendab ka survet sotsiaalsüsteemile. Samuti toetab see majandust, sest inimestel jääb rohkem raha igapäevaeluks. Ja see on kasulik ka ettevõtjatele, sest inimesed on rahulikumad ja stabiilsemad. Minu eesmärk on aidata inimestel tunda kergendus ja anda neile uus algus. Minu jaoks on see rohkem kui projekt. See on võimalus muuta mõtteviis ja aidata üksteist. Proovin öelda ise ka natukene. Mina näen, kuidas öelda, lapsed tahavad minna spordi kuskile, aga nad ei saa, sest et peredel on suured krediidid ja nad ei saa maksta. Ja nad peaksid valida, kas maksta krediidi või maksta mingit spordi lapsele. Vot siukesed asjad ja see samamoodi terve pere ei saa sõita kuskile puhkusele või osta mingid asjad, mis nendele vaja. Ja mõnid asjad, sest et nad võtavad kogu aeg krediidid. Süsteem on meil selline, et inimesed, kes võttis krediidid sellel ajal, täna on väga kallis elu meil ja nad ei saa maksta, võtavad veel ja nüüd on raske elu terve Eestis, aga mitte terve Eestis, terve Euroopas minu mõttes. Vot nii. Aitäh, Anna. Ma võin sulle julgustuseks öelda, et siin Vietnamis toimuvad sellised asjad nagu külapangad, mis tähendab seda, et küla kogub raha kokku ja kõik tunnevad kõiki, kõik usaldavad kõiki ja siis, kui kellelgi on häda käes, siis nad saavad minna külapanka ja abi küsida. Ja kõik teavad, et ta ei jäta maksmata, sellepärast, et kõik teavad teda ja kõik tunnevad teda. Nii et ma võin sulle siit infot jagada selle projekti osas, aga jällegi väga asjalik ja väga kasulik projekt. Aitäh sulle tutvustamast. Kes on järgmine? Mina võin rääkida. Jaa. Et olen Eve ja minu ideeks on siis, mitte minu tegelikult, meie tiimi ideeks on kogukond kui teraapia kannatanutele. Et välja on kasvanud see siis kindlasti vajaduspõhisest visioonist. Et ma olen ise siis, minu taustaks on, et ma olen olnud ka hooldekodu juhataja. Ma olen näinud seda teist poolt, mis siis tähendab, et kuidas ma paneks sõnadesse seda, et ka kogukond kui teraapia on mingil määral nagu ka tagajärgedega tegelemine, aga siiski ta on ka mingil määral nagu jällegi ennetav või raviv või teistmoodi nagu lähenemisviis. Et meil on hästi äge tiim praegu, koosneb 4 liikmest, et Emma Kristel on siis ise nõustamistelefoni liinil igapäevaselt. Anna on, kes on siis kogukondades pikalt Eestis ja Euroopas tegev olnud. Siis Georgina on meil üldsegi Lõuna-Ameerikast ning kus on need kogukonnad, ütleme, täiesti teisel levelil.
et Lõuna-Ameerikas on kogukonnad väga tugeval tasandil, et ma olen ka ise käinud Lõuna-Ameerikas ja seda nagu kogenud, et siis ideeks olekski selline tugev kokkuhoidev kogukond ohvritele. Ütleme, et ma olen ka ise olnud siin viimased aastad väga tugevas sellises ütleme, põhimõtteliselt kannatanu positsioonis, et see ütleme niimoodi, et kõik need psühholoogilised abid ja teraapiad kui sellised on ikkagi väga kallid. Et minu enda jaoks on samamoodi see kogukond nagu väga suureks toeks olnud. Et noh, jah, ohvriabid pakuvad ka Eestis täna, ütleme sellist 10-kordset või 5-kordset tsüklit, kus sa saad nagu ära käia, aga ütleme ausalt, et sellest on ikkagi väga vähe. Et kui sul on see toetav kogukond kõrval, ütleme, kes on siis omal, aga mingid professionaalid sinna kaasatud ja ta on nagu järjepidev ja pikaaegsem, siis minu arust see ongi kõige suurem abi. Et selles suhtes, et ma näen seda kui karsket, kindlasti karskeid eluviise nagu promov, et seal on siis põhimõtteliselt, ma näen koosloome läbi mängimise, laulmise, rütmide, muusika. Et kindlasti on selles kogukonnas nagu keelatud narkootikumid või alkohol, sellepärast need ei ole need asjad, mis tervendaks kedagi, aitaks järgmisele etapile eluses jõuda. Ja ma ei näe siin nagu, et ma näen, et see kogukond võiks kuuluda, kogukonna liikmed võiks olla erinevas vanuses, ma ei näe siin piire, et see peaks olema kas siis lapsed või täiskasvanud, et põhimõtteliselt tänases Eesti olukorras on päris palju ka üksikvanemaid. Et üksikvanemaid või inimesi, kes on jäänud oma mõtetega üksi ja on isoleerunud peale traumasid. Et põhimõtteliselt kuuluda võiks sinna kogukonda kõik inimesed ja ütleme siis nagu hooliv toetus, kuuluvustunne, kogukond kui pere eest, et oleks need märksõnad ning samuti ma näen ka, ütleme, koostööna võib-olla edaspidi ka kohalike omavalitsustega seda projekti, et jah. Aitäh, Eve. Saame aru. Siim, sind ka kõnetab see natuke. Sa ütlesid, et teil on ka ikkagi seal seotud inimesed, kellel on mitte kõige kõrgem elu selja taga, et selline ühine aktiivne tegutsemine, eesmärgistatud kokkusaamine on ikkagi see, mis on tõestanud, et toimib. Ai, absoluutselt. Ma olen siin kuulanud kõiki neid ideid ja mõelnud selle peale, et kas ja millal ma saan, kas ma peaksin ka nagu tagasisidet andma. Ja ma olen siin väga paljude mõtetega nagu, ma näen, kust need tulevad ja et need on kindlasti vajalikud. Ja need mõned sellised üldisemad nagu tagasisidet, mis ma arvan, et ongi see, et seesama kogukond, millest te räägite, et see ongi nagu võib-olla üks kõige siuksem võtmesõnasid ja see ennetus, et näiteks ka, kui Anna rääkis enda sellest laenu ideest ja siis see on nagu selline tagajärgedega tegelemine, aga kui meil on kogukonnad, mis üksteisega kokku hoiavad, eks ju, kes toetavad üksteist ja need kogukonnad on teadlikud viisidest, kuidas neid probleeme ennetada, eks ju, siis tegelikult meil ongi juba, siis me oleme juba päris heas kohas, kus me võiksimegi olla niimoodi, et me ei pea nii palju selliste probleemidega silmitsi seisma, et mulle kõik need ideed, mis on praegu rääkinud sellest oma kogukonnast ja sellest, et me seal seda kogukonda siis nii-öelda harime üksteist toetama. See mulle väga meeldib, sellepärast, et mina vähemalt näen maailmaga niimoodi, et meie enda heaolu ongi meie enda vastutada ja meie kogukonna heaolu on ka, et me ei saagi oodata, et keegi teine tuleb ja appi ja teeb niimoodi, et meil on kõigil hästi, eks ju. Aga me saame kõik panustada enda kogukonda ja see kogukond saab meile vastu panustada ja läbi selle nagu me saame nii-öelda head elu elada. Jah. Nii et millise ideega sa siin praegu nagu kohe liituksid, kui sul natukene oleks vaba aega oma projektide kõrvalt? Jah, no selles mõttes, et ma näen nagu,
kõik ideed kõlavad minu arust väga hästi ja ma arvan, et kõigis oleks mul mingeid mõtteid avaldada, aga kuna ma ise praegu tegelen spordiga ja minu jaoks on nagu vaimne tervis päris oluline ja mina usun väga seda eestlaste vanasõna, et terves kehas terve vaim, siis kõik projektid, mis on spordiga seotud, nagu Reili projekt, on mulle väga südamelähedased. Nii et mulle see mõte, et tekitada jällegi avalikke sportimisvõimalusi linnaruumi, see nagu väga meeldib. Vähe. Teeme ära siis. Teeme ära, tehke koostööd. Siin meil on veel mõned ideed kuulata. Kes on järgmine? tere, Eve Noormets olen ja minul on selles mõttes kõik hästi ja meil on tore kogukond ja oma projekti siia ma esitasin sellepärast, et mulle tundus nii ägedalt ette valmistatud see teiepoolne projekt ja kuna ma olen hästi palju ise eestvedaja, siis ma naudin kõiki hetki, kus ma saan olla kaasaliikuja mingil moel või keegi mind kõrvalt vaatab vahepeal. Et kultuurikorraldaja selle projekti raames siis, mis puudutab kultuurisündmuse korraldamist ja mul on 30-aastane kogemus, ma olen tugev praktik ja veel tugevam skeptik kõikide nende lõiminguprojektide osas, mida ma väga palju, eriti viimaste aastate jooksul kohanud, kus tõesti tahe on hea, rahad veel paremad, lõimime kõiki neid, kes siia on tulnud ja ma saan aru, et see on suhteliselt pea ees vastu seina jooksmine väga sageli olnud. Aga meie oleme rahvusvaheliselt suhelnud tõesti, ma ei tea, 40 aastat ja mul väikeses linnas ma saan aru, et on võimalik elada siis, kui sa elad nagu ägedat elu, suurt elu, mida väiksem koht, seda suuremad inimesed peavad siia sattuma ja meie õnneks me oleme saanud nende toomisega hakkama. Ja nüüd ma olen lihtsalt selle osa oma elust ausalt öeldes ma ei tee seda Eesti parandamiseks hetkel. Ma teen seda puhas egotripp, et endal oleks tore elada ja see kogukond, kelle me oleme loonud, et meil oleks nagu sisukas põhjus kokku tulla aga nüüd ma olen talle saanud mingisuguse vormi ja see pealkiri on sisseütlev, millega ma ise olin maru rahul, sest need eesti keel ja see tohutu grammatika, millega inimesed peavad hakkama saama, kes hakkavad meie keelt õppima ja siis see sisseütlev, kus ei ole ühtegi etteantavat sõna, eks sa pead nende lõppudega tegelema. Ja teiselt poolt siis see eestlane, kes peaks olema uksed lahti ja süda valla, et minu huvi on hoopis sealpool, et me toome palju erinevaid inimesi, palju erinevaid maitseid, erinevaid liikumiskultuure, anname võimaluse just nimelt väiksemas seltskonnas kokku saada, midagi teha. Ja see on meil juba väga toredaid tulemusi andnud, inimesed suhtlevad omavahel juba, ma kuulen, on uued projektid, kes kellele tööd on pakkunud, kes keda kuhugi esinema kutsunud, mis ongi eesmärk, eks. Eve, aga mis see teie projekti idee siis on nüüd, kui idee sa nüüd selle avaldad? Jah, just tahangi öelda, idee on see, et korraldada olukordi, kus eestlased harjuvad välismaiste mõtetega, maitsetega, kultuuridega, on valmis üldse rääkima sõnast lõiming, on valmis seda sõna kuulama, et minu meelest hästi palju pannakse nendele inimestele rõhku, kes tulevad ja peavad siin kohanema ja vähem sellele eestlasele, kes peaks olema kohanenud, et teisi võtta vastu. Minu eesmärk on suurendada, tuua tähelepanu sellele poolele, et kas me ise oleme valmis oma südamed ja uksed avama. Loodame, et oleme. Aitäh, Eve. Suurte südamega eestlased, kes on üksteisele hundid, nagu vanasti öeldi, on ju. Et küll need uksed ikka vaikselt avanevad ja ma arvan, et see on ka natukene see Siimu kogemus, et ega ikkagi spordisaalis koos olles avanevad need südamed ikka lõpuks ka. No väidan, et ka tantsusaalis ja tantsusaalis ja laulusaalis ja igal pool, kus midagi päriselt saab koos teha. On nii, Siim?
Jaa, olen absoluutselt nõus ja eriti nagu võib-olla naljakas sellest on nagu rääkida, et võitlusspordis, et kui saadatakse, et sa lähed sinna saali ja sulle vaatavad siuksed suured kurjad mehed vastu, aga tegelikult tulevad kõik, viskavad käppa, teete trenni ära, noh, ajate seal juttu ja nagu tegelikult on ühed kõige sõbralikumad ja toredamad inimesed üldse. Aga ma mõtlesin, et mul on võib-olla 2 niisugust üldist tagasiside punkti, mis ma olen nagu pannud tähele kõigi ideede juures. Ja see on tagasiside, see on täiesti nagu loomulik, et te olete ka enda ideedega alles alguses. Aga võib-olla natukene jäävad mõned asjad ebaselgeks ja mul on kohe sellele niisugune väike struktuur ka nagu pakkuda. Et enda selles nagu tutvustavas kõnes te võiksite vastata ära 3 küsimusele põhimõtteliselt. Ja igale sellele küsimusele niisuguse 1 lausega. Miks te seda teete? Kellele te seda teete? Ja kuidas te seda teete? See aitab nagu ka võib-olla enda jaoks nagu saada seda asja nagu selgeks. Ja see lühike 1 lausega vastamine või 1-2 lausega vastamine on seal oluline. Sest et tegelikult seda nagu täpsemaks või nagu, see on niisugune raske ülesanne 1 või 2 lausega vastata enda nagu suurt projekti ja seda ideed. Aga selle jaoks ongi see, tähendab, et nendele küsimustele vastata, siis on see vaja nagu päris põhjalikult nagu läbi mõelda. Ja võib-olla teine tagasiside punkt on see, et teil on väga head mõtted ja teil on väga palju mõtteid ja minu kogemus on see, et ma olen ka selline inimene, kellel on väga palju mõtteid ja tahaks kohe väga palju asju korraga teha. Aga kui sul on nagu, ütleme, et sinu tähelepanu on 1 klaasitäis vett ja siis sul on 7 erinevat klaasi, mida sa korraga täita tahad. Ja siis hakkad seda vett nagu valama. Seda ei jagu väga palju nende 7 klaasi vahele ja siis on väga raske, et keegi selle klaasitäie põhjakesega enda janu saab kustutada. Aga kui võtta 1 konkreetne suund alguseks, näiteks, et kui me räägime siin näiteks sellest mamma ideest ja minu arust Liinal oli see lastekodu ja vanurite kokkutoomise idee, eks ju, et seal tõesti oli väga hea ülekatvus ja võib-olla nagu 1 lihtne punkt, kust alustada, kus inimestel on konkreetne vajadus ja on ka lahendus ongi seesama, et need lastekodude lapsed, eks ju, kellel puudubki tihtilugu selline nagu perekondlik figuur, eks ju, ja siis need vanad inimesed, kes otsivadki kontakti ja kellel oleks vaja kedagi seltsi. Et kui näiteks keskenduda sellele 1 asjale, et alustame sellest, et mõtleme, kuidas me need inimesed kokku saame ja kuidas sa selle süsteemi juba välja mõtled, siis sinna juurde ehitama hakata on palju lihtsam. Et kui võttagi nagu enda idee sellisteks sammudeks, et sa ei pea kõike korraga ära tegema, aga saavutatavateks ja sellisteks konkreetsemateks nagu juppideks või projektideks, et see on ka kindlasti asi, millele võiks mõelda. Aitäh, hea point. Ma sain häid mõtteid. Ja, täiesti nõus. Selleks me siin koos oleme. Mina võin küll vastata 1 lausega, miks me siia kokku tuleme igal neljapäeval, sellepärast et koos tekivad väga head mõtted ja sünergia ja seetõttu me neid asju siin podcastides arutame. Tervist, Ludmilla Oja-Kallis siinpool. Ja, aitäh teile nii vahva väljakutse eest jälle. Minu idee seisneb sellest, et tuua Eesti väiksed kohad tuntumaks maailmakaardil. See idee Tallinnas toimib juba 8 aastat. Kunagi minu soov oli minna USA-sse, õppida, praktiseerida inglise keelt, eks ole. Selle võimaluse töö kõrvalt ma ei saanud kasutada, aga ellu tuli teine võimalus. Ja läbi selle programmi algatuse, mida ma alustasin Tallinnas, kasvas sellest juba 8-aastane selline projekt, mis siiamaani oli toimunud ainult Tallinnas, aga soov tuua see ka teistesse kohtadesse üle Eesti, sest nüüd juba teavad palju rohkem inimesi üle maailma, mis on Tallinn, mis on Eesti.
aga minu unistus teha ka väiksed sellised kohad ka nähtavaks läbi selle programmi, läbi selle idee, mis tooks inimesed selles väikses kohas, võib-olla mõnes suuremas kohas kokku, kus inimesed tulevad välja, tutvustavad oma kodukoha, läbi selle idee saavad nad õppida paremini oma kodukoha, nad saavad suhelda, nad saavad, kes on eakad inimesed, saavad rohkem leida endale ka seda võimalust teistega inimestega suhelda ja noored samamoodi, ka inimesed, need, kellel on vähe võimalusi reisimiseks, saavad alustada oma kodukohast ja saavad võtta vastu need inimesi, kes tulevad väljaspoolt Eestit sinna külla väiksesse linnasse ja nad saavad reisida kodunt väljumata, nad saavad õppida, praktiseerida keeli, nad saavad näidata Eesti sellist külalislahkust ja inimene, kes siit sõidab koju, ta juba saadab sõnumi siis läbi suu, läbi oma kogemuse, et see on see koht, kuhu teised peaksid ka tahtma tulema. Ja kui me alustasime 8 aastat tagasi, siis esimesel aastal meil toimus 2 jalutuskäiku, ehk siis 4 inimest kokku osalesid. 8 aasta jooksul 3 inimesega on selliseid jalutuskäike on rohkemad kui üle 200 inimesele nüüd viimasel aastal olnud ja meist nüüd teavad Austraalias, Chicagos, Saksamaal, üle maailma igal poolt ja see on võimalus noortele, eakatele, võõrkeelte inimestele, kes oskavad võõrkeeli, siin ei ole see nagu oluline see tahe näidata oma kaunist kohta ja läbi selle tegevuse, läbi selle siis idee inimesi koos tuua. Aitäh, Ludmilla. Ma väga seostun selle sinu ideega või teie tiimi ideega. Ma kunagi elasin Tallinnas Kalamajas ühes väga väikeses korteris, kus ma tegin ühe populaarse portaali kaudu siis, kuidas öelda, siis seda kodu jagamise teenust ja kõik küsisid mult, et miks sa, Rain, teed seda oma nii väikeses kodus, kas sind ei sega, mingid võõrad inimesed tulevad sinu juurde ja ma ütlesin alati täpselt sedasama asja. Mul ei ole raha nii palju, et reisida kogu aeg ja mul ei ole aega nii palju, et reisida kogu aeg, aga maailm tuleb mulle koju kätte ja ma suhtlen kõikide nende erinevate inimestega väga erinevates keeltes. Janek Kavarjupa-Ruski, aga olid ka venelased, kellega me suhtlesime, kes käisid külas. Õhtuks saad ikkagi jutuotsa kätte. Et see on ka tegelikult väga päris kogemus, kui sa jagad oma seda nii-öelda kodukoha elu ja oled avatud selle juures, sest seal on muidugi see oluline, et sa pead päriselt avatud olema. Ka tihti küsitakse, miks sa seda teed. Aga see ongi need inimesed, kes tulevad, need on erilised. Keelepraktika, sa jalutad, sa liigud linnas, sa näitad, siin on tali ujumine, siin saab seda vaadata. Sa soovitad teisi kohti, mida hästi paljud ei taha turisti kohti näha. Nad tahavad läbi kohaliku silmade seda kogeda. Ja siin selles programmis, selles kogemuses meil on selline moto, külalised, ma ei kutsu kunagi turistideks neid inimesi, need on külalised, kes külastavad Tallinnat, Eestit ja nad tulevad kui külalised ja lahkuvad kui sõbrad, sest et tahes-tahmata ma olen saanud ka ennast juhatada seal Buenos Aireses minu kolleegi poolt, ma olen saanud Moskvas, ma olen saanud Berliinis, ma olen saanud väikses linnas Annecy Prantsusmaal ja need kogemused annavad sellise
no see on nagu kirss tordi peal, sa ei saa seda kuidagi võrrelda massilise grupiga, kui sa jalutad väikses Absoluutselt. grupis. Nii et suur Aitäh, tänu Ludmilla. teile ja Just, edu, jõudu. Kuidas sulle, Siim, tundub? Kuidas me seda Eestit nüüd paremaks ikkagi ühiselt teeme ja kuidas sulle tundub kõikide nende ideede, need ei ole kõik ideed, see on neljandik sellest, mida meile üldse kokku esitati. Kus suunas me liigume? Ma arvan, et liigute väga õiges suunas selles mõttes, et kõikides nendes projektides ja ideedes ma kuulsin ikkagi, oli üks nagu läbiv kokkupuutepunkt ja selleks oli see kogukond ja nagu selles mõttes, et see on üks kõige olulisem asju, et kui te teate, mis kogukonnale te seda teete, siis on nagu võimalus sellel päriselt ka kasvada selliseks asjaks, millest on kasu ja näiteks nagu me siin Ludmilla näitel nägime, eks ju, et 8 aastat alustasime 3 ja nüüd oleme juba 200 juures, et see näitab seda, et kui te jõuate selle kogukonnani, siis teie ideed saavad tuule alla ja ka samamoodi näiteks meie teeme ka enda asja võitlusspordi arendamist võitlusspordi kogukonna jaoks, et ja sealt ongi, see kogukond on see, kes saab teile anda kõige paremini tagasisidet selle kohta, kui küpsed teie ideed on, mis on selles võib-olla mingid asjad, mille peale te ise ei ole tulnud, sest et erinevad perspektiivid on ka kindlasti ühe kogukonna sees olemas, et ma arvan, et kui te kõik jääte selle kogukonna aspekti juurde ja sellele keskendute, siis ja kasutate seda kogukonda ja kaasate seda kogukonda enda ideede loomisele, siis ma usun, et teie ideed saavad olema edukad. Ütle, Siim, üks asi veel, mulle tundub natukene vahel, et kui inimesed alustavad mingisuguse südamest tulnud projektiga, siis neil on natukene piinlik mõelda sellele, et see asi võiks ühel hetkel raha ka teenida. Et kuidagi peab see sissetulek tulema ja et sellel peaks mingi jätkusuutlikkus olema ja keegi peaks millegi eest nagu justkui teenuses maksma selleks, et see asi saaks edasi areneda. Et kuidas nagu selles osas kuidas sa soovitad ennast häälestada, et mitte tulunduslik versus äri? See on hea küsimus. Ja seal eks seal tuleb nagu leida see balanss ja ma võin rääkida meie näitest, eks ju. Me korraldame praegusel hetkel seda suurt spordifestivali, mis on puhtalt heategevuslik sündmus, seal osalemine on kõigile tasuta ja nii edasi. Aga paralleelselt sellega me oleme juba korraldanud 4 sellist sündmust, mis on sellised sündmused, kuhu me müüme ka piletit ja kust me siis teenime tulu. Need mõlemad sündmused on suunatud võitlusspordi kogukonnale, need mõlemad sündmused on selles nagu kogukonnas vajalikud, aga nad on võib-olla siis suunatud natukene nagu, nad on üles ehitatud erinevalt. Üks on, kui me räägime sellest piletiga sündmusest, eks ju, seal me anname juba natukene edasi jõudnud teematele võitlussportlastele võimaluse astuda üles suurele lavale, teenida sealt ka juba enda, ühesõnaga tulu, eks ju. Ja seda rahastavad siis kõik need pealtvaatajad, kes tulevad neile kaasa elama. Et see on ka tegelikult nagu, see kogukond ise nii-öelda toidab ennast, eks ju, et sportlased on need, kes teevad show, aga võitlusspordi fännid, need inimesed, kes sellest maailmast on huvitatud, on need, kes tulevad, ostavad pileti ja seeläbi toetavad neid ja meie tegemusi, et me saaksime võitlussporti suuremalt arendada ja teha ka neid projekte, eks ju, ja heategevuslikku poolt. Ja aga ei, see on kindlasti raske ja selles mõttes, et üldse ühtegi äri ajada on keeruline, et selles mõttes, et meil on ka näiteks need 2 suunda, aga ega see äri pool ei ole lihtne. Seda heategevuslikku asja, kui keegi seda toetab ja rahastab, seda teha on nagu mõneti isegi lihtsam kui see, et ajad äri ja proovid ka sissetulekut teenida. Et jällegi võluvitse siin ei ole. Ma arvan, et see on jällegi nagu see, mis me alguses rääkisime, et katseta ja ära anna alla, küll sa lõpuks selle välja mõtled, aga sa pead julgema katsetada ja eksida
sellepärast, et see on loomulik osa sellest protsessist. Kui te nüüd kuulasite siin üksteise ideid ja mulle juba alguses tundus, et siin ikkagi noored ja memmed ja siin hakkasid nagu klikkima omavahel, et arutage omavahel ka, te leiate meie ideemeistrite platvormilt üksteise kontaktid, liituge tiimidega, aidake üksteist edasi nii palju, kui on ressurssi, oskusi, võimalusi, et see on ka kogukond tegelikult, mida me siin täna ehitame, on ideemeistrite kogukond, kes päriselt tahavad midagi ära teha Eestis ja te kohtute kõik üksteisega peagi meie ideepäeval, kus siis tulevad ka mentorid appi veel täiendavalt ja annavad nõu. Teil on nüüd praegu super hea võimalus Siimu käest otse küsida nõuandeid järgmised 5 minutit. Ja küsige julgelt, et mulle väga meeldib vastata ja teil on olnud väga ägedad ideed, aga kindlasti oskan paremini nõu anda, kui teil on konkreetseid küsimusi. Mul on hästi lühike küsimus, et kui teil vähegi võimalik, palun võimaldage esinemist meie võitluskunstidega tegelevatele noortele, kellel on väga äge tants. Et kui teil on ühte kohta vaja kuskile, siis pakume ühte. Nad on Võitlusspordiga. Toigastega teevad, Eve stuudios käib Soomest Uusoksa õpetamas võitluskunste juba aastaid. Ja noored panid selle kunsti keelde lihtsalt. See võib-olla on huvitav kokkusaamise koht. Kas on mingeid rahastusplatvorme, kuhu võib pöörduda, et kas on kohe lööb pähe mõni hea platvorm? Hooandja, aga ma ei tea, mis seal veel on. Kindlasti on rahastusplatvorme. See on üks tegelikult asi, mis ma endale siia märkmeks panin, et koht, kuhu te saate kõik kindlasti pöörduda, et uurida konkreetsemalt enda ideedele selliseid rahastusvõimalusi, on kohalikud arenduskeskused, et seal peaks, vähemalt meil Pärnus on olemas inimesed, kes nõustavad nii MTÜ-sid rahastusmeetmete otsimisel kui üldse sellised, et kui teil on mingi idee, mis teie kohalikku kogukonda toetab, siis neil vähemalt Pärnus, ma usun, et ka mujal on. Ja KÜSK-ist võib alati küsida otse, jagada infot, küsida nõu, nendel on hästi palju teadmisi selle kohta. Ja üks koht, kus on hästi palju igasuguseid sotsiaalsetele projektidele rahastusvõimalusi, on Erasmus. Et ma ei tea, kas te olete sellest kuulnud, Erasmus Plussiga üldjuhul seostatakse, et tegemist on ainult noorte projektidega ja noorte vahetustega. Aga Erasmuse kodu, et ühesõnaga, kui te otsite näiteks Google'ist Erasmus Project Funding, siis tegelikult on seal võimalusi väga palju. Ja projektide koha pealt ja projekti rahastuse koha pealt ma nagu ütlen sellist asja ka, et vahepeal sa vaatad sellele projektile otsa ja sa võib-olla ei näe kohe seda seost, et see ei ole nagu mulle või et see ei ole minu teemaga seotud, aga tihtilugu on nagu see, et nendes rahastusvõimalustes on niisugune suur nagu niisugune bürokraatlik jutt ja sõnastus, sellepärast, et need peavad olema kõik väga korrektselt ja üheti tõlgendatavad. Aga seal on nagu see, et sa pead enda idee suutma nagu ümber sõnastada ja tegelikult see sobib sinna projekti tüüpi või sellesse projekti, et see niisugune nagu need rahastusvõimalused võivad tunduda võõrad või hirmsad ja nagu, et need ei sobiks, aga tihtilugu on lihtsalt see, et kuidas sa enda idee sõnastad ja kuidas sa selle nagu ära kirjeldad ja tihtilugu tegelikult, kui sa teed seda selles keeles, mida nad sealt sult ootavad, siis klapib projekt ka rahastusmeetmega. Nii et tuleb olla ise ikkagi avatud mõttega ka, et mitte nii kinni oma selles esimeses mõttes, aga vaadata natuke laiemalt ja ma olles olnud ise kunagi noorteprojektidega väga pikalt seotud, võin seda kinnitada, et alati leiab mingi seose ja vahel on see, et tegelikult seda seost otsides võib projekt isegi paremaks minna. Et tekib mingisugune nii-öelda teine kiht või mõte sinna peale ja läheb hoopis asi huvitavamaks. Ja viimane küsimus. Vaatan sõnumitesse tuli Airi poolt selline küsimus, kuidas seda teha.
kui sa mõtled seda, et kuidas nagu vaadata, kas see rahastusmeede klapib sellega, mis sa teha tahad, siis üldjuhul on seal niisugused märksõnad, et mis on selle eesmärgid, selle projekti rahastuse eesmärgid. Ja seal näiteks on, ma ei tea, märksõna social inclusion, sotsiaalne kaasatus, eks ju. Aga mida see tähendab tegelikult? Sotsiaalne kaasatus ongi see, et me kaasame näiteks enda kogukonda, enda idee arendamisse või me võtame näiteks need samad lastekodu lapsed ja need vanad inimesed ja need viime need omavahel kokku. Et see sõna võib tunduda siuke mingi, võib-olla, et ei klapi, social inclusion ja need näited, mis ma tõin, võib-olla ei ole nagu nii kauged üksteisest, aga jah, lihtsalt nagu läbi võtta need märksõnad, mille jaoks see projekt on mõeldud ja proovida mõelda, et kas minu plaanitud idee teeb seda kuidagi, et ja vahepeal saab ka mõelda, vahepeal nagu Raul ütles, eks ju, Rain, vabandust, et sealt võib ka tekkida, et ahaa, kuule, minu projekt ei tee seda, aga tegelikult oleks ülihea mõte, kui ma nagu lisaksin selle kihi ka enda ideele, sellepärast, et see aitaks tegelikult ka minu kogukonda. Et Erasmus Plus on kindlasti üks koht ja selles mõttes, et kõige parem olekski tegelikult minna näiteks sinna arenduskeskusesse või KÜSK-i, kus inimesed päriselt tegelevad igapäevaselt nende asjadega, kirjeldada neile ära, et hei, see on minu idee, mu eesmärk, ma teen seda sellepärast, ma teen seda nendele inimestele ja ma tahan teha seda niimoodi. Ja siis nemad oskavad sulle juba öelda, et kuule, äkki see või see võimalus siin oleks sulle. Ja, aitäh. Nii. Väga äge. Minu arust läks meil podcast täna paremini, kui ma oleks iial lootnud ja arvanud. Mahtusime enam-vähem aega, jagasime palju nõuandeid ja kuulsime väga ägedaid ideid. Ideemeistrite programm läheb edasi maikuus ideepäevaga. Olge kõik valmis, olge kõik kohal, jagage omavahel infot, liituge üksteise tiimidega, kutsuge juurde uusi liikmeid, meie aitame siit omalt poolt ka kaasa. Podcast läheb uuel nädalal järel kuulatavaks ja vaadatavaks kõikides võimalikes keeltes, mida me oleme siin programmis kaasanud. Thank you very much. Spasiba большое ja kohtume juba järgmistel kordadel digikanalites ja päris kanalites. Ja aitäh Siimule ka oma väärtuslikku kogemust ja innustust jagamast. Ja kui ma tohin veel siia lõppu öelda midagi, siis üks asi veel, mis teid võib väga palju aidata, on see, kui te suudate probleemi, mida te lahendama hakkate, ära sõnastada ja nagu selgelt ära sõnastada. Et juba vanad eestlased ütlesid, et kui sa tead, mis probleem on, siis sul on pool lahendust olemas, eks ju. Et selgelt nagu ja kui ma ütlen selgelt, siis ma mõtlen ka niimoodi, et kui sa lähed võõra inimese juurde ja ütled talle, et mul on selline probleem, siis või et see on see probleem, mida ma lahendan, siis ta saab sellest aru. Ja seda on väga lihtne teha näiteks niimoodi, et ongi, kirjutad selle probleemi üles ja saadad, ma ei tea, 10 endale sõbrale, et hei, mis sina sellest arvad või kuidas sa sellest aru saad. Ja see nii kaua timmid seda, kuni kõik 10 sõpra vastavad sulle, jaa, see on täpselt see asi, et ma saan täpselt aru, millest sa räägid. Saan aru, mida sa mulle öelda tahad. Jah.